Omwanjumulire on Ndizi TV and on Sobere than Nigo Charagire Chinsa, Ikomi Margova, Ekerango Korean SMS, Mana Mayerin, Comana and the Water Kaminesco, Gusii, no Kubori Panavono, Karansoike, Uzira Bagaria Benora, Mana and the Wataka, Ime Nesco Gusii, Chinsemo, Inye Chinse, Sugusu, Iriani Moja, Amo, Navasong, Navana, to what the sense of Memitanda of Facebook, Tonora and Ndizi TV News Digital, Waga Sensamaya, YouTube, Navotonora and Ndizi TV News, Chinga Kinavo tweet. At Ndizi TV News pogo kerengel kia una bogo tuma gutira se namba irase screen igora buna manga ina takoreka na imena isko ya Gusii igo kaba mona inje go Ikomi yorase nsemeli yomo rwemanyererio niga korogwa chosho Auta ekera bigari nyanja makwene kuna mali wine chibicha go chira senjera bene na injiko ko yaretera Brighton Makori. Haye Chinsa Ikomi wanonigo tukuya chaka kuruase County ya Nyamira ase kiombekerigi ya Public Interest and Accountability Committee kanyara kego ikase County yu anene ekarogi ataka kurigiri roboti irwanyaratiro kubwatu kuna Auditor General Report sensemeyu anene nigo barengete korranga ki abantu barikire ase County yu ya Nyamira waigo ngaki project osamagendero ataraera sensemeyu waigo na kichibese chirichi atumetu cyari kurwaniye binyenyi ibyenyama gose COVID-19 na kichatumigete ase County yu omwe msiebwe wodi ya Gesima oyibigo ore munyakamati ase enseme ore munyakerobo we committee ya County ya Nyamira niganyara kagoteba igoro yengane yu gose igoro yabo banyara bagutara ase County yu ya Nyamira olengana ya committee eliye korigereria gose gotuka na kichibese cie county chigotumeka chiatumekire so rero ntwarenge no igotenerete SMA ya Nyanza omwatita keramba ligete report etomire go Senate igatomina go Assembly kuna committee ya ne ngochia elie korigere na kichibese cie serikali chigotumeka rero ntwabwate committee ne bantu be executive ne chimember chi executive bale kora no acting county secretary ama no Minister of Finance asa banka bacha ko iraneria amaswali ekero mo tita chetega ebinto biria aligereti akanyora bitari boronge ase county yaito igolenda na intuntwaire buna mototomete kuna ba Chris baina ase meyo koligereria ebinto biene na kubiononki na itwara ko nonki ebinto basa betwara koleta babirete tibios igolenda kere batabirete bios etwarenge ntonyare tukogendera na makutano omwe mziebwe wodi ya Ibeno Stewart kani gabona nyarega kobori abamenyi bense mo Ibeno koba maiso anenekera abantu beso kiri bakaleko ni form chie basari ye county anenekera teruna goikabono form chio janyare chikobwatokwa echirengete ko abantu basari ase county ya Kisii bono nigoiga machiri bari bare ase cyber bakon form ejo asa tebiruna ayutari maskani nanda baboli batige obolimo abantu mbale babeire mekora bachakire ko ni chiform bagoteba ni pasari ya Kisii County pasari ya Kisii County mbono twaite supplementary budget wetera governor yaito Simbarati igo besanchiracha neji pasari chiform karaje achire mu chinyole kurwase chobisi chabe MCA na njitwale serial numbers igo aichiga chinde chikonyakonigwa ni chichire abantu babwate fake yo gokonerie form report ase police usase county council usondi bwese no nintu aba musete tenyara benko ni ale form echiga egere abantu babwatu mbachaka koliana ni abantu na bande mbaro baigweto bororo nga chipasari ngo chachire bono batagete gusaria emioyo y'abantu nga form nkoni guchire igo no kubatebi ngati abantu baito balemereri epasari form kwenye jiresiko ni cyo mujumbe ne pasari gendete bono iga gochiri form ne yo women lab mungina Doris Donya lakini eyiga ya Kisii County abantu mungaineka na inu abamoko ni form ase cyber onyo muntu okoboliringa form kieroro motebi eche county pattern chiraja tigako motebi enchiro como puri intelligent kende yonsi ingoko bae orosi chibesa tigatubwaterane ntokorera abantu banyasaye bobe kurwa senseme yebino bono nigoto kwenda goika sensemo yabo chase bantu kumanyibuna abamenyi benseme yabo ji ime yabo machoge cha jiri tukorero
Ibanyara bagwesoke na gwaka chikura sebono babachora barai bari bachiko base kiombe kia omoji Council of Elders asebono batogi chikure ejijeri tukurera na batabona baraya bachora na bagachiko bakore mirimo ase barorane getambo gerekyo kochora barai nigo kera buya kubwa matuka maiga ekeraba ababunge gosekera bantu bande bagwesananiri asobachori obu abarai gusaba gambi bachorire ne serikali bagokora service ya serikali tiga batigire abaochi egasi yabo bachorane muna rero igamuruje tubwate free and fair elections iga tuachoranire buna abaochi nandi mwanje ni advisor nakige kogera ngukwana ni chinguruka ikiagera ngwa advice ndabantu abange abachori bwakore tugose abantu baringe machungu ase bari kuritaya njambe tukororekana nga kyobisi cyabagambi nchieso etimi abangi namba to bachorira abagambi ne serikali tari binadamu bachorete guse chikura cyakiri mbaswana nite namangana aringe machungu ase uyo mintoke gari gwakukwa eri ase gasi akoreiro mochi nkari goteba iga abangi na nabagaka onyundura uchoriro bisi ya serikali abu mugambi abu mwalimu koranje tigero mochi gasi yaye tigaba gaka babochi bakori gasi nabangina ekansu iyi ni yikura omochi ibwatani omochi imanya ngakimachi bochi egenderete ebe mangere ebe mbochi ngumbu ebe nkebere nturi go turiga igasokore tubwamo nubwanchani muna tumenyete ngumwako yo 2023 inse yubura ibwa William Ruto igo tugwanchana tokori gasi asomorembe undi tatana no mochi kamuranche ensemo yabateneri korwa se kiombe kia Media Council of Kenya ritukorero nigo kyanyarage korwa maigeri gochi ase abarari ibechi nyumba cy'uburari ase county ya Kisii anene kerengete bunangaki abari kyaba uchikogenda no bokoreri bwabo bya ase county ya Kisii kaukwana sensemeyo osikakwana somo bogani oyomo omuteneri oyomo korwa ase kiombe kini gateruna enerenjere yamo yokoleta bari ange na ebokoreri ibwabo kulinda abana habari karibanga kolega siyawe physical working environment na ndi kuba facilitate tuli asinjira how tukuba tuli chi press card chiri bakonya bagenda gusangiriria mangana ali bagutangaza lakini mboyigo twanyoringa nebwenerete gukwana n'abantu ao bali bagutangamana nabo news sources nonyemba libako bamangana bagutangaza elinde obwamatobuya banyara ko bagutuka ase egasi bakorekegera mbaganeti kero muntu nabwate erola go play ase egasi bagokora ase igo obwamatobuya mbobonete ko baro ensemo y'abantu abagotu nabalibale noborema nabataka gose balibale inse yeria buririria inua jamii korwa ensemo yatendere nigo ritukurira banyara bakwe murunganira bokorari ibokwe nengo yabo eri yanyarite korerwa ne serikali gokwana nigo bono banyarire bagotabona abobisa bali bakobaye nengo yabo nigo bakwira kinga kinyinge erio goikero bagwikasigetie ekyo mbakonyora kibesi cyabo sabange baderuna nigo konye bagwikasigetie ekyo mbakonyora bokorari obuya asebono baboduna omurobiro ino takire kwangoigwa ende banyora engeli yabo etwachetega muruberio bwa chintaka na banta bagotu muna gosetua kajagite ndwanya koli chibesa togocha twata we biara byangire bono ko twachige tuga tocherero tariki 26 twajira kurumambia twachete saa 12 paka bono saa 5 nturara banta igonto chandike tewe muruberio yo onye ndiko yari kunyarikana serikali to change ero lengirera rete konya banta bataka abangina abachandike tabasira irinsaiga onkonyora chibesa chia abana nje buno muboraka narendera abana bati koruchula intwanya konyora besechi twabere tokonda seji agenti nturikoegu nabono kurtwatebe tigutochega iga saa moja ya mambi kurtwaga igetega iga paka bangina bagatuno barensa iga nturaigu besa bakabona iga tuikaranse tuganyete ntumeti gosengo fauru tore bakabona iga one togotebunga tuikaranse geti iga tuganye bona nabo tuikaranse tuganyete kene nkio response ndete yo tuganyete paka Chinsa tokoegu nikesi bwo gotora aigu tutairina nabo tokoirane kyabangi noche no barensa abangi nabagotu babora kabuna antwe birema no bikaranstensa iga besa nchio twanyori asa matuka mange nigo yarakana bana bagaka nigo bagukiririe mechanderi bagwethera
ekera yo kolekana nigobone kiombe kemo kia basacha sorogoro Gusii bachakirie kiombe egera chikurigirina na rali ali abasacha bagwethereri gokwana ende gotange bikorwa biriyo kolekana sorongo rwa Gusii. Men should not die. Men should not kill people. That is why we've taken the initiative that we must talk amongst ourselves and solve our problems as men. The mental thing, the social thing, our social life. That is the major reason why we formed the Men Conference, and we are going to make it a very big thing in the whole Gusii land. In fact, this is going to be big, and we are calling all the men that come and join the Men Conference. From Kisii, we shall expand it to the larger Kenya and the whole world. Wasiri Woborendi and Nsamiria Defense and Ndwale ewana nyareka tabune njera netakere kubekwa kwena kimuno morembe noborendi gweranira bura sensemeri ya North Eastern gakwana ni wana tebuna serikali netakere bekemeroberi kwena kimuna abantu ngore ndubara sensemeri yanene karo yareka nibuna balimu abanyagitari ni babakari kunganya kurwa sensemeri yo asebono bokorali werendensi. On a shortage of teachers. It is because of insecurity. So as we address the shortage of teachers, ambaye ni serikali itaandika 30,000 as we address hiyo, pia viongozi mimi nataka niwaombe, sababu sasa mimi ni waziri wa usalama pia wa ulinzi, nataka tushikane, tusikubali. Tunajenga barabara kutoka Lamu mpaka Isiolo Marsabit. Hiyo barabara tumeweka investment mingi ya security, lakini mnasikia kila siku what's happening. Hatuwezi kubali hiyo. We will not. So we must take security as serious as we. Lakini kitu gani imefanya walimu watoroke, madaktari watoroke? Ni sababu ya usalama. We must work with our security agencies. Asijinga kechecho Regional Commander o North Eastern John Otieno ni wabona umirana n'abakibu benseme ya North Eastern asebona batebina kibaje gobeke birengo na ebinga kibaje gobeke merobelyo yogo kinie birengo byoborendi ase ensemeyo. Cannot allow the militias to interfere with the progress of this project. To that end, the security personnel have moved in full swing. We've done quite a number of operations to flush out these militants so that the project can continue without any interruption. Chiefs, assistant chiefs are very critical in management of security because they come from the grassroots, they live with the people, and they are critical segments that can provide the necessary information to the security team for necessary action. And this is why I found it necessary at the earliest opportunity to call them for a meeting so that we can be able to put the necessary measures in place to deal with the Al-Shabaab threats and other security issues. We have had a very, very fruitful meeting. We have put the necessary measures in place that will ensure that that area and the entire region is secure. Tekero tudigareta sense meyo yo borendi ababisa kurwase kiombe kianat ni gobono banyarire bakoboria serikali ekwena kinango tingibaro borendi asense moya kerio farba ukwana ni kwateruna uborendi oburibo kubora sense meina bukwirira matoke amabe noena agosama chiwa mabe ya matemu noena balimu ni bakobwa bokoreri bwa sense mo eyo. Hali ya security, nataka niambie walimu wetu wale wako mpakani ya kwamba kila mtu awe security number 1 kwa maisha yake. Mnajua walimu hawana bunduki ya kujilinda. So naambia tu walimu wale wako mpakani, ukiona kuna hatari naomba ujitoe mapema sababu hamna jinsi ya kujilinda. Lakini kwa hayo naomba serikali wawe walinzi number 1 kwa Wanakenya. Kule mpakani waweke security ya kutosha ili walimu wetu wapate kupata nafasi ya kufunza watoto hawa bila kutoroka. Nataka niombe serikali waangalie hii mpaka ya Chisekon, waangalie hii mpaka ya Takwel na waweke security ya kutosha.
Na hata hivyo nataka hii serikali wachenge kambi za jeshi, kambi ya GSU. Kwa hiyo Omo Bishop Anglican Orsabit nigo Jackson Orsabit nigo bono anyaririka kuburia bana siasa korro byoro memerwabo na gwetangorwa chingwana tiranya tujigo turwani ense ya Kenya niga nyarika tabona chinga kichia siasa nigo cherete konda saburia bana siasa kwene kimna ngoreta bara magendero ase aba Kenya. Kenya need to stabilize in 3 fronts, in my view. We need social stability, that we can all relate with one another, every region, and break the tribal barriers and thrive together as a people. So we need social interaction that stabilize us socially. We also need economic stability, and that's what we are asking all of us who are players to ensure that we have an economy that is thriving for us as individuals and families to achieve economic stability. But this will be controlled by a stable political environment. Ayubono nararenga yo Chinsa Ikomi konde nyona gekora gense yamo yabono margoba nojikonyora yamo na mange bana bariki baito baso kaisigo na koletera na koyabekamo elinajigo sansa maranaye gekora gense yamo na ifarini osere otosuka gorwa Ndizi TV nero bwansomo gusinyorana na bakata gotobwadia sense yamo mitandao Facebook tonyole Ndizi TV News digital wega sense ya YouTube na bakotonyora Ndizi TV News na kukaniro ende kodigereria osonyora gotwaro buririo byeme ya Ndizi TV nero bwansu kuma Gusii oyore ngasense miri muri manyererio nigakoro kwa Joshua Auta abigeri nyanja mwana na kiona mario gine chibichago chira sejera bene ekera mangana yuhare tu asole na inje Brighton Makori.